المهم هو ان المراقبة كتبقى 24 ساعة على 24 ساعه. Tout ce système s'érige comme un rempart pour s'opposer à toute menace et à tout trafic de tout genre. المهمة الرئيسية اللي كيقوم بها الفوج وهي التدخل السريع والإغاثة لصالح الوحدات المتمركزة على طول الحزام الأمني. هذا نوع اخر ديال السيارات اللي كنقوموا حنا هنا بال modification ديالو باش يكون ملائم المهام اللي كنقوموا بها في الحزام الامني. On programme des exercices de tir fictifs, de jour comme de nuit, d'une manière inopinée. Feu! Capitaine, la compagnie RS à l'appel. After the capitaine. حطوا سلاح راحة. بالنسبة لل programme ديال اليوم، غادي نوزعوا الحصص على حساب les équipes. L'adjudant-chef سلملو. حاضر mon capitaine. Un matin ordinaire pour le capitaine Driss Matlaoui et ses hommes. La journée commence par la répartition des militaires sur les différents ateliers. Entre travaux d'entretien de la ligne de défense, séances d'instruction théorique en salle d'études ou de simulation, et l'entretien de l'armement et du matériel, le capitaine peut compter sur ses gradés pour encadrer ses travaux. Nous sommes sur la ligne de défense, relevant du sous-secteur El Fersia, dans la zone sud. Le caporal Mohamed Belhaj est chargé ce matin-là de la mission d'observation. Depuis son poste de garde surplombant la zone non sécurisée, le soldat doit scruter en permanence chaque recoin du territoire dont il a la charge. المهمة ديالي دابا حاليا انا في الحراسه، اللي كنحرس واحد القطاع اللي كيبدا من la gauche، كيبدا في اوسكار 1 وكيسالي في اوسكار 4، لحقاش ال terrain عندنا مقسم وشي كيشد على شي في ال terrain باش كنراقبوا ال terrain كامل. هذه هي المهمة ديالي، واي حاجة بانت لي anormale في ال terrain كنرونديها للمسؤولين ديالي و sur place. عندي لاسلكي وعندي la jumelle باش كنراقب ال terrain وكنروندي هذاك الشيء sur place. بالنسبة للبرنامج كيختلف، بعد المرة تشد الصباح، بعد المرة تشد عشيه، بعد المرة تشد بالليل. المهم هو ان المراقبة كتبقى 24 ساعة على 24 ساعه. Nous retrouvons quelques heures plus tard Mohamed Belhaj. Aussitôt la garde terminée, le caporal rejoint le groupe chargé de l'entretien des armes comme celle-ci. Une mitrailleuse lourde. هذا النوع ديال السلاح هو الرشاش المزدوج الفوهة 14.5 ملم، ويستعمل ضد الأهداف البرية والأهداف الجوية ذات العلو منخفض، وغالبا ما يحمل فوق عربة وفي بعض الأحيان يجر. Spécialité ديالي هي في هذا السلاح هذا اللي هو الرشاش المزدوج الفوهة 14.5 ملم، اللي تلقيت التكوين ديالو في قصبة تادلة، centre d'instruction قصبة تادلة، اللي كان وقت كافي اللي كتعلم فيه التركيب، التفكيك، الصيانه، الاستعمال، كل ما كيخص هذا السلاح هذا. Tireur réputé, le caporal Mohamed Belhaj bichonne son arme. Toutes les composantes, même les plus petites, sont retirées et soigneusement nettoyées. Ici, le sable et les conditions climatiques peuvent être fatales pour une arme. حنا دابا كنتوجدوا في la séance ديال الصيانة لهذا السلاح ديالنا اللي كنديروها باستمرار على حساب الجو، نقدروا نديروها على يومين، نقدروا نديروها، المهم باستمرار، ومن اجل ان السلاح ديالنا يكون موجود للاستعمال. Ce point d'appui relève de la zone de compétence du sous-secteur de Fersia, sous le commandement de cet homme, le colonel-major Mohamed Louizi. Capitaine Matlaoui Driss, major. كي داير الحالة العامة عندكم دابا هنا؟ الحمد لله، ال moral مزيان، كلشي مزيان عندكم major. Moral des militaires؟ Très bien major. Le souci permanent du commandant du sous-secteur est la préservation de l'opérationnalité de la ligne de défense dans sa zone de compétence. Il faut savoir que la première phase du dispositif de défense de l'intégrité territoriale du royaume commence à partir du point d'appui. On est au sous-secteur Farsia, qui fait partie du secteur Oued Draa, qui se trouve à une distance de 110 km au sud-ouest de la localité Zag. Actuellement, on est sur la ligne de défense, comme vous le voyez devant vous. Cette ligne fait partie d'un ensemble d'un système défensif comprenant plusieurs unités. Il y a les unités statiques qui sont déployées sur cette ligne, les unités d'intervention, les unités de soutien et d'appui, ainsi que le système de guet et de surveillance. Tous ces systèmes s'érigent comme un rempart pour s'opposer à toute menace et à tout trafic de tout genre dans la zone non sécurisée. Cette œuvre grandiose née de la volonté de feu Sa Majesté Hassan II a complètement changé la donne sur le terrain. Face aux difficultés inhérentes au contrôle d'un vaste espace désertique, elle a permis de limiter la liberté d'action de l'ennemi. Formé d'un chapelet de points d'appui, de sonnettes et de postes d'observation, ce mur interdit tout franchissement aussi bien aux piétons qu'aux véhicules. La ligne de défense a été édifiée en six étapes, entre 1980 et 1987, avant de connaître deux extensions. La première au niveau de Guerguerat après l'intervention des forces armées royales le 13 novembre 2020 pour rétablir la libre circulation sur cette route. La deuxième a été opérée en mars 2021 au niveau de Touizgui. Aujourd'hui, ce mur qui s'étend sur 2500 km a permis au territoire du Sud de vivre en totale quiétude et de connaître un véritable essor grâce au sacrifice et à l'engagement des forces armées royales. À quelques encablures de la ligne de défense, nous rencontrons le commandant Tarek Amkdouf. Lieutenant, النهار عندنا واحد la mission de patrouille de routine, donc الناس ديالك يكونوا واجدين يديو معاهم حتى الماكله ديالهم وال munitions ديالهم ربما يقدر كاع تجلسوا النهار تمايا. Donc une fois تكونوا نعطيكم واحد نص ساعه وجدوا فيها المسائل ديالكم. Une fois ديروا ال départ علمني, une fois تكونوا sur les lieux عاوتاني علمني. Là, c'est pour l'exécution, quand même. المهمة الرئيسية اللي كيقوم بها الفوج وهي التدخل السريع والإغاثة لصالح الوحدات المتمركزة على طول الحزام الأمني وذلك من أجل رد أو صد أي خطر يهدد الوحدة الترابية. كاينين مهام أخرى اللي كنقوموا بها ومن بينها التصدي لظاهرة التهريب والهجرة السرية وكذلك المشاركة في جميع مختلف التجريدات للقوات المسلحة الملكية تحت لواء الأمم المتحدة لحفظ السلام. ومن بين الأنشطة اليومية اللي كيقوم بها الجنود داخل الوحدة وهي عمليات تمشيط كنقولوا لهم des patrouilles de ratissage، عمليات تمشيط للمنطقة اللي تابعة لنفوذ الفوج وكذلك des patrouilles de routine soit بالليل soit بالنهار. Lima 2, Lima 3, 2 Lima 1, gardez les distances ديالكم. Lima 2 reçu. 3 reçu. Reçu. المهمة ديال الدورية ديالنا هي التمشيط ومراقبة la zone de responsabilité باش لا لقينا شي حاجة مشبوهة كنرونديو compte للمسؤول ونتسناو الأوامر. بالنسبة للمدة الزمنية ديال الدورية ديالنا فهي كتختلف على حسب النوعيات المهمة. Ce dispositif s'appuie aussi sur un système de surveillance ultramoderne. Le bataillon d'infanterie motorisée peut compter sur le précieux soutien du capitaine Aziz Zaki, le chef des services techniques et logistiques. Une unité qui a la charge d'assurer l'appui logistique de son bataillon en termes de ravitaillement, réparation et maintien en condition du matériel. Ici, les délais d'intervention pour la réparation constituent un enjeu majeur. Heureusement, le capitaine Zeki dispose d'une équipe formée et bien équipée. En plus des réparations, le capitaine Aziz Zeki et son équipe s'occupent de la modification des carrosseries des véhicules. الدور ديالنا حنايا هنايا في المصالح التقنيه ديال الوحده هو اننا كنقوموا واحد modification باش هاد الشاحنات هادو نرجعوهم ملائمين لل terrain ديالنا حنايا. Donc الا بغيتو تشوفوا كيفاش كنقوموا بهذه العمليه تفضلوا معايا للجناح الخاص وغتشوفوا كلشي بعينيكم ان شاء الله. Ces opérations concernent généralement l'installation des armements et le renforcement de la protection des servants. هز هز هز، دورك دورك، كنحكيو. هاد السيارة هذه هي مخصصة فقط للاسلحه من العيار الثقيل من نوع 23 ملم. هذا نوع اخر ديال السيارات اللي كنقوموا حنا هنا بال modification ديالو باش يكون ملائم المهام اللي كنقوموا بها في الحزام الامني. غير هذا كنثبتوا عليه واحد السلاح من نوع اخر اللي هو سلاح ثقيل مزدوج فوهة، واللي مهم في هاد العملية اننا كنثبتوا واحد ال bouclier. Donc اللي كتشوفوا من جميع الجهات كنثبتوا واحد ال bouclier باش كنحميو دوك les servants اللي جالسين فوق ال véhicule. Nous retrouvons Aziz Zaki le soir chez lui. Le capitaine a troqué son treillis militaire contre un survêtement de sport. Donc سي عزيز، هذه هي الدار فين ساكن دابا؟ Alors هذه هي الدار ديال اللي فين ساكن تقريبا صافي دابا واحد 3 سنين، هذا هو العام الثالث وانا ساكن هنا. Donc كما كتشوفوا هي يعني كتكون واحد الصالون صغير، عندي واحد petite salle ديال ال sport هنايا، كاين ال sac ديال ال boxe، كاين شوية ديال les haltères، كاين شوية ديال ال tapis، كنخدم شوية les abdos، كندير شوية ديال ال musculation وخلاص. وال chambre à coucher فين كنعس والدوش، هادشي اللي كاين. ويعني في وقت الفراغ ديالي اما كنمارس رياضة المشي، تنقرا شويه، اولا بحال مثلا هكا كنديروا واحد l'équipe ديال ال foot بيناتنا مجموعين، كنلعبوا foot مرة مرة باش كنساو stress الخدمة شويه. Loin de sa Meknès natale, Aziz Zaki, qui a bouclé ses 15 années de service dans la zone sud, ne peut passer une soirée sans parler avec les siens, surtout sa mère. هذا الوالده، لاباس عليك؟ كي داير مع الصحة هانيه؟ كي دايرين مع الوقت؟ واحد صوفيا كي دايره؟ لاباس عليها؟ الحمد لله، يعني مزيان، الصحة بخير. Aziz Zaki a perdu son père, lui aussi militaire, lorsque sa mère était enceinte de lui. هو هبط في ال début السبعينات وكان في القلته وتعرضوا لشي ما عرفتش المهم exactement شنو الاخر في شي incident في القلته قبل cessez-le-feu. Donc الوالدة هي اللي كانت سهرات معايا. انا الجد ديالي ضحى بالنفس ديالو في الصحراء المغربيه، والاب ديالي كذلك، وتا انا مستعد باش نضحي بالذات ديالي، بالنفس ديالي، من اجل هذه الارض السعيدة هذه. Retour au point d'appui. L'heure du ravitaillement a sonné. Servir des milliers de soldats sur la ligne de défense est un véritable défi. Mais la machine est bien rodée. هاد المواد الغذائية اللي ما كتضيعش، اللي كتكون عندها تاريخ الصلاحية كبير، فهي كنتسلموها مرة في الشهر، مثلا كالزيت، كالسكر، كالفرماج، هادو فهما كيكون عندهم مده طويله، مده الصلاحية ديالهم طويله. اما بالنسبة للمواد الاخرى اللي كيحتاجوها الجنود هنايا كالخضار والفواكه واللحوم، فهي كتجينا بطريقة دوريه. Mohamed Belhaj, notre tireur de mitrailleuse lourde, et ses collègues s'apprêtent à prendre leur ration. اليوم ان شاء الله ندير طويجين بالدجاج كيف كتشوف اقرب يطيب، وكل نهار ورزقو، مرة طويجين بالدجاج، مرة جميلة، مرة كوكوط. وبالنسبة للعشرة راه اللي ما عنده ال service طالق راه كيجي كيوجد داكشي اللي قسم الله، كل نهار ورزقو. كاينه كل واحد واش مختص، بحالي انا تقريبا طويجنات كعزاز عليا وكنقادهم بزاف. مبارك مختص في الجميلة، عزيز عليه الجميلة. Frères d'armes et amis, Mohamed Belhaj et Mohamed Mbarak partagent cette habitation depuis 4 ans, dans le cadre du système de l'Achra. Cette notion qui consiste à loger, manger et combattre avec le même groupe permet d'atténuer les incidences de l'environnement. et surtout de se soutenir mutuellement. مع الدار. هضرنا السي اسلام ولا يبرزطنا ما هضرناش كيدور فينا كاع. ايوا راه قريب تمشي عندنا ان شاء الله congé. هذاك الشيء اللي كاين عافي ما يسولني بابا بابا امتى غادي تجي واخا نكون يلاه جيت البارح. ايوا انت مازال ما بغيتي تجمع راسك ودير قريب ان وليدات؟ شاء الله. ها. قريب انا دفعت الوريقات ان شاء الله قريب. قريب قريب كنتينا بها. محمد هذه مدة 4 سنوات باش جيت هون جبرته هو اللي استقبلني جبرت فيه الأخ الصديق العائلة ديالي الثانية جبرت فيه 4 سنوات دوزتها الحمد لله زينة وكيف خطاو آبائنا وجدودنا خطاو دافعوا عن الوطن والصحراء المغربية وحنا هذا واجب على العاتق ديالنا. Frères d'armes et amis, Mohamed Belhaj et Mohamed Mbarek partagent cette habitation depuis 4 ans. Un confort sommaire, mais suffisant. ما كتشوفوا دابا معايا هذا هو ال chambre ديالي اللي كيتسمى باللغه العاميه عند الجنود تشابوله. حنا بالنسبه لينا الجنود هنا معروف بالتشابوله والخاصيه ديال هاد التشابوله كنحفروا ليها واحد شويه في الارض كيف ما كتشوفوا راه محفوره واحد شويه في الارض باش تبقى شاده البروده في الصيف لحقاش هنا درجه الحراره في الصحراء المغربيه راكم عارفين كيكون الجو سخون 45 في الصيف 43 44 هذه تقريبا راكم عارفينها تقريبا يوميا كتكون في الصيف شهر 7 وشهر 8 كيكون سخون هنا. والعكس بالنسبه لفصل الشتاء في البرد كتكون سخونه حقاش تحت الارض وهذه كتشد السخونيه. Être soldat sur la ligne de défense est un défi au quotidien. Même dans des conditions climatiques extrêmes, le militaire ne doit jamais baisser la garde. Des exercices physiques, mais aussi tactiques. Mettez-vous en arc de cercle. Ce jour-là, une séance d'instruction sur les vérifications à faire avant, pendant et après le tir. Le tireur inspecte la chambre كيقلب la chambre كي vérifie الا كان شي وسخ. Une séance de routine. Seulement, les militaires ne savent pas que bientôt un exercice sera déclenché. Pendant ce temps-là, au point d'appui, le lieutenant Wissam Bouchkara, observateur d'artillerie, a détecté un objectif et s'apprête à donner son observation de tir. Sur Oscar 4, par 2. Chef de Retirez vos postes. À vos postes. Une fois les coordonnées de l'objectif reçues, le capitaine déclenche l'alerte et transmet les mêmes coordonnées aux différents chefs de pièces de sa batterie. Pour toute la Bravo, venez. Même munitions, même charge. 3, 2, 1, feu. Après quelques préparatifs, l'ordre de tir est donné. Entre la détection de l'objectif et le départ du coup, la riposte est quasi instantanée. Dans le cadre de la formation continue des militaires, on programme des exercices de tir fictifs, de jour comme de nuit, d'une manière inopinée, afin de rehausser le degré opérationnel de l'unité. Ma mission ici consiste à surveiller en permanence la zone de ma responsabilité et de rechercher, acquérir et identifier tous les objectifs justiciables à l'artillerie. Je suis aussi chargé de déclencher et mettre en place les tirs de ma batterie ainsi que ceux des batteries voisines. C'est-à-dire, je suis l'œil avancé de la batterie ici. Je communique les distances et les gisements des objectifs localisés avec précision à l'officier de tir de la batterie. Et au moment de tir, je dirige les impacts, c'est-à-dire je dirige les tirs. Dans toutes les unités, la transmission du savoir se fait de génération en génération. Un an de la retraite, le sergent Mohamed Liousfi, chef de pièce, prend en main les jeunes recrues comme Badr. اول مره جيت لهنايا لقيت les anciens تعلمت منهم بزاف د الحوايج منهم من la pièce وبقيت خدام في la pièce حتى وليت كندير chef de pièce وحسن لي الشرف كبير واعتزاز باش نخدم في هاد الحزام الامني وهاد المده اللي دوزت هنا. غادي تبقى فيها الذكريات بزاف الزوينة في هذا الميدان هذا، ما عمري غنساها. وهذا الشيء اللي تعلمته نحاول ما امكن ندوزو la jeunesse اللي مورانا، اللي غنعلم منهم بزاف د الحوايج كيما علموني les anciens شحال هادي. En plus des exercices de simulation, les unités participent périodiquement à des exercices pratiques et manœuvres interarmées. À cela s'ajoutent bien entendu les exercices combinés avec des forces alliées, dont le plus important est l'African Lion. Retour au sous-secteur Fersia. Depuis quelques jours, l'infirmerie ne désemplit pas. C'est ici que nous retrouvons le capitaine Aziz Zeki. Il vient se faire administrer la troisième dose du vaccin contre la Covid-19. الكابتن عزيز زكي. Ça va capitaine؟ مزيان. ماشي مزيان، ان شاء الله ديروا la troisième dose, d'accord؟ فاش درتي les deux premières doses ولا pas d'effets secondaires؟ ما درتيش حساسية ولا شي حاجه؟ لا، والو. دابا حاليا ما كيضرك لا راسك لا والو، ما كتكحب، ما كاين حتى شي حاجه، ما كطلعش السخانه هاد الايامات ولا شي حاجه؟ تحس براسك مزيان؟ مزيان. D'accord، تفضل معنا باش دير troisième dose. On a commencé l'opération de vaccination contre le Covid-19 en ce qui concerne la troisième dose le lundi 11 octobre. On vaccine à peu près entre 300 et 500 militaires par jour. On a plusieurs équipes médicales qui sont déployées le long de la ligne de défense pour assurer notamment cette vaccination contre le Covid-19. L'importance de cette troisième dose, c'est tout simplement pour renforcer l'immunité naturelle contre ce virus et préserver le capital opérationnel de l'unité parce que, comme vous le savez, le plus les militaires sont vaccinés, le moins de cas sévères de Covid on a. Parallèlement à l'opération de vaccination, le médecin capitaine Bahaeddin Ashraf Lazhar et son équipe doivent gérer les problèmes de santé des militaires. L'infirmerie dispose d'une capacité d'une douzaine de lits. Les cas nécessitant des interventions médicales spécialisées sont transférés vers l'hôpital militaire le plus proche, soit par voie aérienne ou routière, suivant le degré d'urgence. Ici, tout est calculé, rien n'est laissé au hasard. Objectif: préserver en permanence le niveau opérationnel du potentiel humain. هاد كامله، حاول تجبد صباعك هنا، كيقصحو، d'accord؟ Traitement ديالو، دير les bandages alcoolisés. D'accord. D'accord, les anti-inflammatoires ديالو، ونديرو les mises en observation حتى كنشوفو تطور الحالة ديالو. D'accord. D'accord. Il souffre d'une entorse de la cheville, apparemment aujourd'hui. Rien de grave, c'est une entorse bénigne. On va prescrire un traitement antalgique, bandage alcoolisé. On va le mettre sous observation pendant quelques heures pour voir l'évolution de. Très bien. C'est des cas fréquents? C'est assez fréquent. Vu le terrain qui est un petit peu accidenté, c'est assez fréquent. Que ce soit en activité sportive ou voilà, c'est assez fréquent. Le lendemain, c'est sur un terrain de football que nous retrouvons cette fois-ci le capitaine Aziz Zaki. Même mouvement. الحاجة الوحيدة اللي ما تنقدش انا نراطي يعني في السيمانة كلها هو هذا الماتش ديال كره القدم بيننا وبين الفرق اللي كاينين هنا. علاش؟ كاين واحد شوية ديال هاد l'ambiance كنخرجوا فيه من le cadre ديال ال travail ديالنا، كنساو واحد الروتين ديال العمل. Ce jour-là, les deux équipes ont fait match nul. Mais l'essentiel est acquis. Une ambiance conviviale qui fait oublier aux soldats pendant quelques instants l'immense responsabilité dont ils ont la charge. Sécuriser nos frontières et honorer les sacrifices consentis par leurs prédécesseurs, avec toujours la même devise: Dieu, la patrie, le roi.